7 er aswar, mersi ou pe retrouv nou pou linformasion. Bann tit dabor. Premie minis aktielman dan Rodrig, li dir ki avek nouvo lapis aterisaz laba ek renovasion lotel, Rodrig pou kapav akeyir plis touris, e sa li kadre avek vizion gouvernman pou devlop Rodrig. Linn osi zwenn ladministrasion santral e linn fer inogirasion enn stand de tir. Bann pelrin morisien res bloke dan Bethleem. Zot vol inn anile azordi, me selman zot sin e sof ek an sekirite. Bann otorite morisienn ek diosez Port-Louis pe swiv lasitiasion de pre. Avek sanzman sezon, bann viris lagrip ek infeksion respiratwar egi propaze inpe plis, plis ki 4800 ka ant le 2 a le 8 oktob dan bann lopital. Nou pou fer lepwin dan nou zournal. Epi, deor dan Afganistan, nouvo seism magnitid 6,3, alor ki sa pei la ti fek devaste fer inpe zour de sela par enn lot tranblemandeter. Madam, misie, bonswar. Avek nouvo lapis aterisaz dan Rodrig ek renovasion bann lotel, Rodrig pou kapav akeyir plis touris. Se deklarasion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth azordi dan lotel Cotton Bay Resort and Spa. Li aktielman dan Rodrig. Premie Minis dir ki renovasion sa lotel la, li kadre avek vizion gouvernman pou devlop Rodrig. Parti ki pe renove la pou inogire an mars 2024. Epi pou ena enn lot lel ki pou pare an zwiye 2024. Renovasion ek lagrandisman di Cotton Bay Resort and Spa, enn proze respektie de so lanvironnman avek enn arkitektir ki prezerv le kase natirel de sa sit la. 60 lasanm pou renove ek 32 nouvel pou azoute, portan le nonb total de bann lasanm a 92. Sa pou donn sertennman enn elan a lindistri touristik de Rodrig. Pandan so vizit de lie, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn konstat bann progre realize dan larenovasion de lotel Cotton Bay. Ti lokazion pou le sef di gouvernman pou koz lor vizion de Sir Anerood Jugnauth pou met sir pie sa lotel la an 1992 e de sa proze de renovasion la e dagrandisman kadre avek vizion gouvernman pou devlop davantaz Rodrig. Li dan vizion de mo gouvernman, biensir, pou donn li enn lot tous, hein, fer li vinn enn veritab bizou pou Rodrig. E sirtou ki, an tenan kont dan vizion ki nou ena pou devlopman de Rodrig, nou pe al fer enn nouvo laeropor. Donk, pou ena boukou plis pasaze ki pou kapav vinn a Rodrig, e li demann, biensir, enn de bann kiksoz ki bizin ameliore, se lakapasite pou Rodrig kapav akeyir otan de personn. Premie Minis Jugnauth finn soulign linportans de lindistri di tourism pou lekonomi de Rodrig e de lansam de Larepiblik de Moris. Li finn exprim so konfians dan lefe ki renovasion sa lotel la pou kontribie a ranfors latraktivite de lil antan ki enn destinasion touristik. Tou bann amenazman ki pe fer, premierman, an term de bann fasilite pou kapav gagn delo lor enn baz permanan avek enn bann ekipman de desalman, e osi pou servi bann delo ize, donk pou kapav fer irigasion. E donk, ena plizier bann diferan konpozan ki pou donn sa lotel la enn plis, e ki pou montre osi ki manier li integre avek Rodrig kom enn lil, me sey servi tou bann mwayin an konsiliasion avek lanvironnman e lanatir mem isi. Pe prevwar pou fer enn ouvertir an mars de lane prosenn pou bann lasanm ki pe renove, e apre zwiye, donk de lane prosenn pou bann konstriksion de bann nouvel sanm. Vwala, li enn lot temwagnaz konkre de seki nou le fer pou Rodrig. A note ki Cotton Bay Hotel pe travay deza lor enn kanpagn de promosion ki sible prinsipalman lil de La Réunion ek Lerop. Azordi, so deziem zour an vizit ofisiel dan Rodrig, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti ena enn reynion o nivo avek ladministrasion santral dan Port Mathurin avek sef komiser Rodrig, Johnson Rosti, ek osi so konsey exekitif. A lazenda de sa reynion la azordi, bann proze devlopman dan lil Rodrig. Bann pelrin morisien ki ti dan lavil Bethlehem, touzour ankor bloke laba. Zot vol inn anile azordi, e la, Minister Zafer Etranzer e bann reprezantan diosez Port-Louis inn fer enn reynion pou evalie sa sitiasion la. Bann pelrin la, zot bien e zot an sekirite. Parey pou enn group dizenn pelrin de fwa Baha'i. E la, zot dan lenor Izrael, lwin avek bann lager, e zot sipoze retourn Moris demin. Nou fer lepwin. Zot an sekirite ek bien akeyi osin enn etablisman otelie, me delegasion pelrin ki bloke dan lavil palestinienn Bethlehem pou bizin pasiant ankor enn tigit. Zot ti bizin pran avion Tel Aviv a destinasion Istanbul zordi, me zot finn et informe par lazans vwayaz ki bann vol anile, sa finn prolonz zot latant. Seki nou kapav dir ankor enn fwa, seki nou dan enn landrwa ki safe, nou lor semin dayer, kouma zot trouve, e ena enn lanbians trankil. Gard kouraz, gard konfians, e nou pe esey fer tou le mwayin pou nou kapav trouv enn vol le pli vit posib pou nou rant a Lil Moris. Enn reynion inn ena lie zordi, merkredi, ant Minister Zafer Etranzer ek bann reprezantan diosez Port-Louis pou explor bann opsion ki ofer bann pelrin dan sa kontex la ek fasilit zot retour dan pei. Enn lot group de fwa Baha'i trouv zot dan rezion Haifa, dan lenor Izrael, enn dizenn Morisien ki pou pran avion demin pou regagn Moris an pasan par Dubai. Nous sommes à Haïfa, là, en ce moment. Il y a une cinquantaine de pèlerins dans différents pays du monde. Donc, ce sont les pèlerins bahaïs et 10 d'entre eux sont mauriciens. Pour le moment, ici, c'est très tranquille, comparé dans le sud du pays et Gaza, Jérusalem, qui entoure même Tel Aviv. Il y a beaucoup de tensions dans sa bann plas la. Ici, à Haïfa, pour le moment, tous les pèlerins sont en sécurité. Vu qu'il y a un seul aéroport, nou pou bizin al ver Tel Aviv mem pou pran lavion. Sis bann pelrin pe retourn a Moris ver Dubai e kat dant nou pe pran lavion pou Lind. Pe santi ki nou an sekirite parski nou pa pe tann nanye kot nou ete. Bann lezot pelrin ki finn fer deplasman de Larabi Saoudit pou Oumra, zot finn ariv a Istanbul. Azordi, se sinkiem zour lager Israel-Hamas, kantite mor pe kontign ogmante. Selon bann dernie sif, plis ki 1000 dimoun inn mor ek 5000 blese dan labann de Gaza. Epi kote Israel, 169 solda inn mor ek 1200 sivil inn perdi lavi, selon dernie bilan. An Israel, bann otorite finn anons lamor zisteman 169 solda. Nou fer lepwin. Sak kote frontier, se lorer. Bann dernie bilan vertizine, 1200 Izraelien ki finn mor depi samdi, selon larme izraelienn, ek 2700 blese, enn bilan ki pa pe aret ogmante. Kote Palestinien, denomb 1055 mor ek plis ki 5000 blese, parmi 30 mor dan lanwit mardi a merkredi, dapre Hamas. Sinkiem zour ostilite finn ouver sa merkredi 11 oktob la, dan Zerizalem Est, tansion pe kontign ogmante, sel santral elektrik dan labann de Gaza finn arete merkredi apre ki li finn mank karbiran, enn anons sef lotorite lenerzi lanklav palestinienn, de zour apre ki Izrael finn anons sispansion livrezon elektrisite. Depi koumansman lager samdi ant Hamas ek Izrael, Lepap Franswa pe swiv bann evennman de pre, dan enn lavwa fatige, li finn evok so douler ek so apreansion ek pe dir li priye pou bann fami. Mo ti pe dir ou inpe pli boner dan sa zournal la, Premie Minis aktielman an vizit ofisiel dan Rodrig. Premie Minis dir ki li inportan pou ranfors kapasite lapolis dan Repiblik. Sete pandan inogirasion enn nouvo stand de tir azordi apremidi dan konplex SMF dan Jean-Tac. Pravind Kumar Jugnauth inn exprim so konviksion pou ki sa li kontribie pou amelior formasion ek osi efikasite lapolis. L'inauguration par Premier ministre du stand de tir de la police au complexe de la Special Mobile Force à Jean-Tac mark enn levennman istorik dan larezion. Sa nouvel infrastriktir la, li enn gran pa an avan pou ranfors bann kapasite de formasion ek antrennman de bann fors de lord dan Rodrig, demontran ainsi langazman du gouvernman anver lasekirite ek laproteksion de bann sitwayin de Larepiblik. Lantre an operasion de sa sant de tir la, Li fer parti de enn seri de bann proze pou nou kapav kontigne ranforsi sekirite dan nou repiblik. Isi dan Rodrig, nou finn resaman realiz kelke proze ki al dan sa sans la, notaman nouvo konstriksion, nouvo stasion lapolis a Grande Montagne. Nou finn osi agrandi e renov lastasion de polis ki trouv a Petit Gabriel. Finn ena bann nouvo flot de veikil, bann lezot lekipman ki nou finn akerir. E donk, tousala demontre, ofiramezir ki nou pe evolie, nou kom enn gouvernman, e nou travay ansam, biensir, avek Executive Council, Lasanble Rezional, pou ki nou konstaman fer de sort ki nou kapav mie ekip nou personel. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn egalman apel a enn kolaborasion pli etrwat ant lapolis ek lapopilasion, soulignan ki lasekirite de lanasion repoz lor enn relasion de konfians ant bann fors de lord ek bann sitwayin. Pou sezi lokazion pou fer enn lapel a tout lapopilasion ki nou devwar antan ki sitwayin, se de kolabore plennman avek lotorite, avek lapolis. E mo lans enn lapel osi, biensir, a lapolis, pou ki zot devwar, enn de bann kiksoz parmi zot devwar, se kree sa konfians la pou ki lapopilasion montre tou lerespe ki bizin pou lotorite. Dan so diskour, le chef komiser de Rodrigues, Johnson Rousti, finn salie sa linisiativ la e li'nn azoute ki sa stand de tir la pou ofer a bann polisie de Rodrigues bann formasion ekivalan a sel de zot koleg dan Moris. Premie Minis finn osi fer enn vizit gide de sa stand la. Nouvo stand de tir, li ekipe de bann dernie teknolozi ek instalasion pou lantrennman de bann fors de polis. Li ofer enn lespas sir ek adapte pou laformasion o tir, permetan a bann polisie pou mintenir zot konpetans ek pou prepar zot a bann sitiasion dirzans. Ant le 2 a le 8 oktob, inn anrezistre 4833 ka infeksion respiratwar egi ek lagrip dan bann lopital dan pei. Bann otorite dir ki avek sanzman sezon, viris propaze inpe plis, e la zot pe demann dimoun pou fer atansion ek protez zot. Avek retour lete, nonb de bann ka infeksion respiratwar egi ek lagrip dan pei ape res eleve. Anefe, depi le 2 ziska le 8 oktob dernie, ti anrezistre 4833 ka dan le sink lopital rezional nou pei. Dokter Fazil Khodabocus, medsin sante piblik, dir ki finn ena enn ogmantasion de bann ka konpare a mem period lane dernier. Sa se di a la tranzision iver-ete ki propis pou bann sirkilasion bann viris, e parmi ena viris de lagrip, nou ena COVID-19, nou ena lezot viris. Pou lagrip, li karakterize par lafiev. Donk, nou ena douler miskiler, nou ena lagorz ki fer mal, nou ena enn tou sech ki kapav persiste, e nou ena noze, vomisman se lanfan. Pou lit kont bann viris, nou bizin ranfors nou sistem iminiter ek adopte bann zes baryer. Si nou pe gagn lafiev, nou bizin vwar enn medsin dan le pli bref dele ki pou donn nou enn tretman apropriye ki konsist o repo. Nou bizin reidrate, bwar delo, e le lavaz de min, li res tre inportan parski li transmet osi par lemin. E nou bizin touzour fer sir ki ena enn bonn aerasion, hein, se nou, parski li dan bann plas kot pa bien aere, kapav touzour servi le port du masque. Pou nou ranforsi nou sistem iminite, frwi e legim son a privilezie. Nou bizin osi enn aktivite fizik ki nou kapav fer selon nou mwayin, e osi nou bizin zer le stres e avoir enn bonn kalite de somey. Nou bizin evit bann fakter de risk kom lasigaret. Vaksinasion li osi enn lot mwayin efikas pou lit kont bann infeksion respiratwar egi ki koze par lagrip. Ek sa lane la, plis ki 100 000 vie dimoun aze de 60 an a monte finn kapav fer vaksinn zot dan kad kanpagn vaksinasion kont lagrip sezonier. Epi enn nouvel ki bien tris azordi, Eva Love Colline, 2 an, inn desede 10 zour apre ki so ser zimel Eva Natty Colline inn mor. Sa de ser la ti tom dan enn basin pwason dan zot lakour familial dan Pamplemousses dimans dernie. Direksion Lest Moris aster la, nou koz lor aprovizionnman delo dan sa rezion la. Disi inpe semenn, rezervwar Montagne Fayence dan Camp des Masques Pavé pou rant an operasion. Li pou permet donn delo dan bann landrwa kouma Ecroignard, Upper Bramsthan ek Camp Ithier. Bann travo instalasion tiyo pe avanse. Azordi, bann depite ek bann manm CWA ti al fer enn konsta laba. Reportaz. Sitie kot Montagne Fayence, dan Camp des Masques Pavé, sa nouvo rezervwar la, li pou operasionel disi inpe semenn. CWA pe fer bann travay aktielman pou rakord bann tiyo spesial ki pou permet alimant rezervwar la. Sa bann tiyo la etale lor enn distans danviron 10 kilomet. Sa rezervwar la ti bizin konekte avek bann gro DI pipe pou amenn delo de Belle Rose Clémencia, so borehole, pou amenn pou alimant isi, e answit enn rezo pou desann pou al alimant larezion de Ecroignard e mem ziska Upper Bramsthan. Malerezman, le kontrakter ki ti responsab pou se travo, malerezman, zot pa'nn terminn le travo. Dan plizier rezion, finn ena bann gap ki pa finn konplete. Nou ti determine ki sa lane la, nou ti anvi met li an operasion. Donk, nou finn bizin mobiliz enn lekip delit o nivo de CWA avan le dry season de 2023. Sa vizit la finn permet a bann eli sa rezion la pou konstat de vizu bann travay ki pe fer pou amelior fournitir delo dan sa parti lil la. La, toudabor, zot pe konplet tou le piping ki ponp delo depi Clémencia, le borehole, pou amenn dan sa rezervwar la. E de lot kote, ena inpe travay ki pou bizin konplete pou tir delo, pou anvway li, acheminn li ver landrwa kom Bramsthan, Caroline e osi Ecroignard e ankor lezot parti. Disi, mo panse 5 a 6 semenn, sa rezervwar la, li pou operasionel pou le gran soulazman de tou bann abitan ki trouv dan sa parti ki mo finn fek mansione la. Rezervwar Montagne Fayence ena enn kapasite stokaz de 3000 met kib delo. Anviron 3000 fwaye konserne dan enn premie tan. Deor, dan Afganistan, finn ena enn nouvo tranblemandeter magnitid 6,3 laba zordi. Se enn nouvo seism, alor ki sa pei la ti fek devaste fer inpe zour de sela par enn lot tranblemandeter. Pou linstan, pena okenn dese ki finn signale. Ena bann milie dimoun ki touzour pena lakaz apre ki zot lakaz finn kraze samdi dan sa ansien seism la. Zisteman, enn seism ki ti fer 2000 mor. Nou get meteo, sitiasion zeneral, ena enn kouran der leze ek so ki pe sirkile lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, ena bann gro lapli lokalize ki touzour probab dan lasware, sirtou dan lest ek dan lenor. Lesiel pou eklersir gradielman pandan lanwit. Demin gramatin pou fer esansielman bo tan, epi pou ena bann devlopman niaze ki finn prevwar dan lapremidi avek bann gro lapli lokalize, prinsipalman dan lest ek lor plato santral. Divan pou leze ek variab depi sekter lwes demin a anviron 15 kilomet par er. Lamer pou move andeor brizan avek gro vag depi sidwes ziska 3 met. Bann sorti an ot mer ek osi dan bann lagon lwes ek lesid, li dekonseye. Soley pou leve demin 5 er 41 e kouse soley 18 er 10. Zournal terminn isi. Mersi pou latansion, madam, misie, bonn sware.